Mheshimiwa Gavana, ore ele barabara naa eliing'ua naa kenarikino paa olaam naa shomo ng'urai te records e serkali. Nedumu apa ole Tunai o ng'eno neya ele barabara aaya emurua Dikir. Emesipa ina Lomaasai? Atejo emesipa? Nanu taa dii kijo. Itoning'o? Ore ele barabara naa kenarikino paa olaam. Netipika president iropiyiani. Kake ore tentiaraki enkiba naiba Uasin Gishu ormaasai oomanya ena murua nedumuni aaya emurua Dikir. Embae nabo. Atoning'o ng'ole ole Tunai ejo egira aikilikuan Ole Kenta maendeleo. Ore Jumatatu naa ikibol ilfaili lole Tunai amu kitiakita ole Tunai ikirany ilo sinkolio liyieu nikirany. Ore ore iropiyiani nemetumi nimitrace eneshomoito naa 43 billion, mbilioni arobaini na tatu. Edarasa naji eteshetaki tene nemetumi, enkare natadanyuaki nemedanyuno, imbaa kumok oleng. Ore esile nagira Ole Tunai aing'uaa tena kaunti naa bilioni kumi, esile oorkasin leitu eesi. Emibung'itata doi? Iya. Itoning'o apa oltung'ani oota esile esiai nitu eas? Amaa ole Tunai ake? Paa ropiyiani ang oo nkishu ang napaasha emuain ninye edumunye aji idapashie iyiook? Etumuta ng'ole irmaasai nejo Ole Kenta. Neiki nikijoki Ole Tunai ore nkishu natii Ole Kenta enkomom nemeeta entoki nalo. Metaa iyie eji keoshi kura. Ore dii ena ng'ole kura naa iyiook Amaa ena kura, keng'ae nanyikaki kura naoshi tene? Atejo keng'ae? Kura naa ntae naitasheki, netii Ole Koit okulikae kumok. Eji ng'ae napurroo kura Ole Kenta? Ole Kenta taa kura ooltung'anak amu ninye naadii otii serkali. Naa entoliki ilo payian. Tiaki ekiar iyie, naa ekireu iyie, naa ekisujaki intae inkishu nitama ormaasai nitudumunye aing'oling'olie olosho pookin. Naa ina ajo ene musho. Ore oltung'ani oyieu Ole Tunai naa oltung'ani ooru intae enkop inyi, oltung'ani onya inkishu inyi, oltung'ani oendelea airony intae. Ore dii Lumbu amu kajo ninye ilo naa keyieu neporoo enewueji. Ore Lumbu otii ena kaunti neme ninye loosho elukui. Ore shai oonkishu e Mara naa Brooklyn Hotel eokieki te Bomet. Brooklyn Hotel. Ii ninche eokieki kule oonkishu.